Pamirsa, panincapang kasus virus corona COVID-19 Buleleng kantun nglimbak. Anut ring data Satuan Tugas Satgas Penanganan COVID-19 Buleleng, kawedarang wénten 166 kasus konfirmasi positif COVID-19. Wilangan inucap pamargi sinarengan ring pawewehan pasien kenak kantos 112 diri. Manut Koordinator Bidang Data dan Informasi Satgas Penanganan COVID-19 Buleleng Ketut Suarmawan, kasus konfirmasi positif wedar ring sia kecamatan. Kawentenannyané luiré wénten ring Kecamatan Buleleng antuk 69 diri, Gerokgak 25 diri, Sukasada 17 diri, Banjar 15 diri, Sawan 14 diri, Seririt 13 diri, Kubutambahan 8 diri, Busungbiu 4 diri, miwah Tejakula adiri. Pawewehan kasus konfirmasi positif puniki taler sinarengan antuk pawewehan pasien sané kajantenang kenak. Katureksain wénten 112 pasien sané sampun kenak saking panglalah virus corona. Ipun rauh saking Kecamatan Banjar pitung diri, Buleleng setiman diri, Busungbiu tigang diri, Gerokgak pitung diri, Kubutambahan nem diri, Sawan 22 diri, Seririt 10 diri, Sukasada 10 diri, saha taler Kecamatan Tejakula kalih diri sané kajantenang kenak. Asapunika taler kasus pasien padem sangkaning keni COVID-19 wénten kalih diri pasien, luiré adiri pasien saking Kecamatan Buleleng miwah adiri saking Seririt. Suarmawan maosang kasus konfirmasi sané kantun karawat tim medik kantos mangkin katureksain wénten 1052 diri. Wénten 1042 sané antuk nglaksanayang perawatan ring Rumah Sakit Buleleng. Tur 10 diri pasien terkonfirmasi positif kantun karawat ring Rumah Sakit Dura wewidangan Buleleng. Mudarta, Bali Post, nguningayang.